Et si les contes des dieux grecs n'étaient pas des histoires glorieuses, mais des cauchemars? Et si derrière chaque naissance divine se cachait un cri, un viol, une malédiction? Dans ce récit, tu vas plonger au cœur de la face cachée de Zeus. Loin du roi des dieux bienveillants, tu découvriras un monstre céleste, un prédateur de l'Olympe. Europa, Io, Lamia, Sémélé, Léda, Métis, Callisto, tout ont souffert, tout ont saigné, tout ont été sacrifiés. Ce que tu vas entendre, on ne te l'a jamais raconté à l'école. Prépare-toi à descendre en enfer. Tu ne verras plus jamais la mythologie grecque de la même manière. Dans les profondeurs étouffantes du royaume de Tyr, alors que les vents de la Méditerranée semblaient eux-mêmes murmurer des présages de malheur, naquit une princesse au nom d'Europa. Sa beauté était une malédiction tissée par les dieux eux-mêmes. Fille d'un roi fier et descendant des plus anciennes lignées égyptiennes, elle reçut un manteau sacré, jadis porté par sa mère, une nymphe ravagée par l'amour d'un dieu. Ce vêtement, cadeau de Poséidon, irradiait une lumière surnaturelle, presque trop éclatante pour des yeux mortels. Lorsque Europa le porta, la terre elle-même sembla retenir son souffle. Du haut de l'Olympe, Zeus observa. La nuit venue, un rêve déchira l'esprit de la princesse. Deux femmes se battaient pour la posséder, l'une aux traits orientaux, l'autre occidentale. Lorsque la seconde triompha et tendit la main vers elle, Europa se réveilla en hurlant, la sueur trempée de beurre. Au matin, elle marcha parmi les herbes hautes, ignorante que le regard d'un dieu lubrique se posait sur elle. Zeus, incapable de contenir sa convoitise, appela Hermès pour détourner le troupeau royal. Se métamorphosant en un taureau blanc d'une beauté démoniaque, il s'approcha des jeunes filles. Attirée par sa douceur trompeuse, Europa grimpa sur le dos de la bête, inconsciente que chaque pas la menait vers l'abîme. Le taureau l'emporta vers la mer, puis au large. Là où les étoiles ne guident plus, ses cris s'éteignirent sous le rugissement des vagues. Arrivée sur une plage étrangère, elle fut abandonnée, nue, désorientée. Aphrodite lui apparut douce mais froide. Ce n'est pas un cauchemar, enfant. C'est l'amour d'un dieu. Et tu le porteras comme une plaie. Europa pleura, mais Zeus la féconda, scellant son destin d'immortalité dans le sang. Elle donna naissance à Minos et Rhadamante, juges cruels des enfers. Et le monde, pour se souvenir de son supplice, porta son nom. Euro, si tu penses avoir déjà tout vu, attends la suite. Ce qui arrive maintenant va te hanter pendant des jours. Écris en commentaire ce que tu aurais fait à sa place, si tu oses. Mais ce n'était que le début. Sur l'Olympe, la déesse Héra scrutait les nuées. Une ombre trahissait la présence de Zeus, cachée à ses yeux. Il était descendu sur terre pour séduire une autre, la douce Io. Lorsque Héra approcha, il transforma la jeune fille en une vache blanche, innocente en apparence, mais prisonnière de son propre corps. Héra, simulant l'admiration, exigea qu'on lui offre cette bête. Zeus, acculé, accepta. Io fut enfermée, gardée par Argos, une créature couverte de 100 dieux, aucun ne dormant jamais. Chaque jour, elle hurlait en silence, son âme humaine enfermée dans une chair animale. Zeus envoya Hermès, déguisé en berger,
qui berça la bête à 100 dieux d'un chant hypnotique avant de trancher sa gorge d'un coup de glaive. Le sang jaillit comme une rivière sur les pierres sacrées. Mais la liberté n'était pas un soulagement. Héra, furieuse, envoya les Érignées pour la tourmenter. Et mouche infernale harcelait Io, lui injectant des visions cauchemardesques à chaque piqûre. Elle supplia les dieux, mugissant de douleur. Zeus implora Héra. Io fut libérée, mais marquée à jamais. Elle donna naissance à Épaphos, et les Égyptiens la vénérèrent comme Isis, déesse mutilée, mère malgré elle. Plus au sud, dans les déserts de Libye, Lamia régnait. Elle était belle, une beauté qui brisait les serments des hommes et faisait frémir les fans. Zeus, fidèle à sa corruption, s'unit à elle. Elle enfanta, mais Héra, une fois de plus, se vengea. Elle tua ses enfants, un par un, ou pire encore, força Lamia à les dévorer, chair tendre entre ses dents, eau craquant sous sa mâchoire de mère damnée. Elle hurla jusqu'à ce que sa gorge ne soit plus que plaie. Puis Héra la transforma, sa peau s'écailla, ses jambes se soudèrent en une queue de serpent. Son ventre hurlait de faim, son regard ne pouvait se fermer, ses paupières arrachées pour qu'elle revoie sans cesse le massacre de ses petits. Zeus, pitoyable, lui permit d'ôter ses yeux. Mais Lamia ne reposa jamais. Elle devint un monstre nocturne, séduisant les jeunes hommes pour boire leur sang, arrachant leur chair au rythme de ses pleurs. Et il y eut Sémélé, fille de Thèbes, douce et dévouée, qui tomba dans les bras du dieu. Zeus, cette fois, garda forme humaine. Mais le venin d'Héra fut plus subtil. Elle se glissa dans la peau ridée d'une servante et glissa à Sémélé un doute. « Es-tu certaine que ton amant est bien un dieu ?» La jeune femme, naïve, demanda à son amant de se montrer dans toute sa gloire. Zeus, lié par un serment, s'exécuta. Il apparut, éclat solaire, tonnerre vivant. Sémélé brûla. Son corps se désintégra dans un concert de hurlements. Mais dans les cendres restait un fœtus. Zeus l'arracha à la mort et le cousu dans sa propre cuisse. Ainsi naquit Dionysos, dieu du vin et de la folie. Un dieu né de la chair dévoré par la passion et la combustion divine. Léda, elle, croyait encore à la douceur du monde. Reine de Sparte, elle caressait les eaux d'un ruisseau quand un cygne blanc l'approcha, battu par un aigle. Elle tendit les bras. L'oiseau s'abattit contre sa poitrine. C'était Zeus. Dans l'étreinte, il versa sa semence divine. Cette nuit-là, Léda connut deux hommes, son roi et son dieu. Deux œufs naquirent. D'un éclos Hélène et Pollux, de l'autre Castor et Clytemnestre. 4 enfants pour 2 lits. Une lignée d'ambiguïté, de trahison, de guerre. Car c'est Hélène, fruit de la luxure ailée, qui serait la cause du plus sanglant conflit, la guerre de Troie. Puis vint Métis, la sagesse elle-même. Zeus la désira. Elle fuyait, se transformait. Serpent, feu, brume. Mais rien ne peut échapper à l'Olympe. Il l'attrapa, la viola, l'épousa. Quand elle fut enceinte, un oracle avertit. L'enfant te détrônera. Terrifiée, Zeus la fit réduire à une goutte et la but. Elle vécut dans son estomac, prisonnière. Et pourtant, la douleur naquit dans son crâne. Un tambour de feu et d'os. Héphaïstos, l'artisan maudit, fendit la tête du roi des dieux. Et Athéna jaillit, armée, adulte, hurlement de guerre à la bouche.
Métis, elle, resta digérée, son destin brisé, comme tant d'autres. Enfin, Callisto. Pure, farouche, préférant la chasse à l'amour. Zeus l'approcha sous les traits d'Artémis. Elle se détendit, rit, se confia. Il la viola, dans le sang et les larmes. Elle tomba enceinte. Héra la transforma en ours, pelage noir, griffes longues comme des dagues. Callisto erra, seul, chassé, traqué, son propre fils, grand et brave, l'aperçut. Ne la reconnaissant pas, il arma son javelot. Au dernier instant, Zeus intervint. Il les transforma tous deux en constellations. Mais Héra, furieuse, ordonna que jamais leurs étoiles ne touchent la mer. Depuis, ils errent, immortels, maudits. Ainsi se déroula la toile de sang tissée par les dieux. Chaque femme, chaque amante, chaque mère fut ravagée, souillée, punie. L'Olympe, loin d'être un sommet de justice, résonnait des cris d'innocentes déchues, réduite au silence par le poids des étoiles et la fureur éternelle des dieux. Maintenant que tu connais la vérité, partage cette histoire avant qu'elle ne soit à nouveau enterrée. Abonne-toi, tant que tu es encore vivant.